Tere hommikust kõigile. Mul on täna nii-öelda üks suur mure teiega jagada. Ja see mure on seotud just nende kahe mõistega, mis te siin esimesel tiitel slaidil näete. Ja see mure on välja koorunud siis kõigi nende aastate jooksul, mil ma olen töötanud kas õpetaja või õppejõuna nii üldhariduskoolis, kutsekoolis kui ka ülikoolis. Ja viimastel aastatel ka haridustehnoloogina on täpselt need samad mureküsimused tekkinud ja see on see, et kas me teame täpselt, mis on nende sõnade taga. Ja just eelmisel nädalal lõppes mul HITSAS üks koolimeeskondade koolituse. Ja seal koolitusel oli koolitusel osalejatel vaja anda ülevaade sellest, mis nende koolis seoses informaatikaga või üldse digiteemadega toimub ja milline roll on kooli õppekavas informaatikal ja digipädevusel. Ja sellest koolituse või sellel koolitusel kuuldust koorus välja see slaid. Kui te vaatate siia slaidile, siis te näete, et siin on päris palju erinevaid mõisteid. Siin on sellised sõnad nagu informaatika, arvuti, õpetus, digipädevus, digitaalne kirjaoskus, tehnoloogiapädevus ja nii edasi. Ja lisaks kõik need ülejäänud sõnad, mis te siin märkate, need koorusid välja sellest, et niimoodi nimetatakse ühte informaatika ainet erinevates Eesti koolides. Mõndades koolides öeldaksegi selle kohta arvutiõpetus, mõnes koolis öeldakse meediaõpetus, mõnes räägitakse programmeerimisest ja robootikast ja vähemalt mulle on jäänud selline tunne, et meie peades on päris suur segadus selle temaatikaga seoses. Ja mina tahaksingi täna siis natukene rääkida sellest, et või panna teid mõtlema sellele, et millest me räägime tegelikult, kui me ütleme informaatika, näiteks peaks olema meil koolis kohustuslik, et kui me sellise lause ütleme, et siis mida see tähendab? Kui me ütleme, et me peame koolis õpetama või arendama õppijate digipädevust, siis mida me tegelikult sellega mõtleme? Mis on nende sõnade taga? Kas need on täiesti vastandsõnad või on digipädevuse ja informaatika vahel mingisugune ühisosa? Sellest ma teiega täna rääkida tahaksingi. Ja alustame võib-olla, see on nii-öelda nagu väike baaskursus siis teile mõistetega seonduvalt, et mis see digipädevus siis on, millest me praegu väga palju igapäevaselt räägime. Et nagu te teate, aastal 2014 ilmus siis see sõna esmakordselt nii põhikooli kui gümnaasiumi riiklikusse õppekavasse ja see mõiste siis nägi või näeb välja selline üsna pikk ja keeruline, et sellesse peab päris põhjalikult süüvima, et sellest täpselt aru saada, aga ta ilmus sinna ühena kaheksast üldpädevusest. Ja kui me nüüd siin punkti viie punktine vaatame neid pädevusi, et siis me saame aru, et esimene punkt siis räägib sellest rollist, mis digipädevusel on seoses suhtlemisega digikeskkondades, teine punkt on seotud teabehaldamisega, kolmas punkt on seotud sisuloomega, neljas probleemilahendusega ja viies digiturvalisuse teemadega. Ja see kõik on väga heas kooskõlas ka tegelikult õppi- ja digipädevusmudeliga, mis eesti keelde tõlgiti ja mugandati siis 2016 aastal HITSA poolt. Ja see õppi- ja digipädevusmudel loodi tegelikult või koostati juba 2013. aastal Euroopa Komissioni poolt. Ja selle mudeli nii-öelda või raamistiku nimi siis inglise keeles on DECOMP. For citizens. Et nii-öelda jut käib siis sellisest digikodanikust, kes me kõik peaksime ju olema. Ja sellel slaidil siis te näete, et tegelikult kui me võtame meie põhikooli riiklikus õppekavas toodud digipädevuse mõiste ja need digikompraamistiku viis valdkonda, siis tegelikult on täpselt üks ühele see kenasti see kooskõla näha. Ja need on nüüd siis nii-öelda need oskused, mida me peaksime igapäevaselt juba alates esimesest klassist oma õpilastes arendama ja kujundama. Nii et mina tahaks selle digipädevuse mõiste kokkuvõtteks öelda, et mõned inimesed kasutavad ka sõna digikirjaoskus, digitaalne kirjaoskuse, siis minu arvates tänapäeva maailmas ja ma usun ka siin saalis oli, et kõik nõustuvad, et see on ikkagi
baasoskus täpselt samamoodi nagu lugemine ja kirjutamine. Ja eesmärk peaks meil kõigil olema siis arendada neid nii-öelda digipädevaid kodanikke. Ma leidsin sellisest dokumentist nagu tõhusa digiajastu õppe edendamine sellise definitsiooni, et kes need digipädevad kodanikud siis on, et siit saate lugeda. Et siis kui me oskame või enesekindlalt ja pädevalt kasutame erinevaid digitehnoloogiaid, et siis suudame ka valida vastavad vahendid, tarkvara, digisisu, veebiteenused, et sellisel juhul oleme me digipädevad. Aga mis on siis informaatika? Et see ei ole iseenesest minu põhieriala, aga kui ma siis hakkasin uurima internetist, et missuguseid definitsioone leidub informaatika kohta, siis ma leidsin sellise, et see on siis õigekeelsus sõnaraamatu definitsioone, et informaatika on arvutiteadus, infotöötlusega tegelev teaduse ja tehnika haru. Et selline võib-olla mitte väga lihtsalt mõistetav definitsioon, aga kus see sõna informaatika võib-olla on tekitanud natukene keerulist mõistmist, ongi see, et inglise keele ruumis ju enamasti öeldakse, kasutatakse sõna computer science, ehk arvutiteaduse, aga saksa keeles ja prantsuse keeles ja vene keeles, nagu te teate, on pigem kasutusel siis informaatika sõnatüvie. Ja kui mina nüüd oma peas mõtlesin, et mis mulle esimestena seostub, kui keegi ütleb informaatika. Ja kui me veel siia alle mõtleme lisaks nüüd selle mõiste infotehnoloogia, mis on ju nii-öelda selline rakenduslikum poole, et siis mulle tulid esimestena pähe informaatika ja infotehnoloogiaga seonduvalt siis sellised teemad nagu programmeerimine ja küberturvalisus, andmeanalüütika, infosüsteemid, miks mitte ka masinjoonestamine, et see ei ole kindlasti selline täis nimekirje, aga need on minu mõistes sellised päris informaatika teemad. Nüüd ma võiks küsida teie eest, kas nüüd läks pilt selgemaks, kui ma ütlesin teile, mis on digipädevus ja mis on informaatika definitsioone, et ma küll ei näe teid praegu siin publikust, et kas on arusaadav ja miks ma üldse siin teie ees olen, siis ma arvan, et ilmselt ei läinud see pilt väga palju selgemaks. Vähemalt minul, mida rohkem ma selle teemaga kokku puutun, hitsas töötades seda segasemaks valdkond läheb ja seda rohkem ma kuulen erinevaid arvamusi. Seetõttu ma annan teile nüüd ühe sellise ülesande, et kui te vaatate neid sõnu, teemasid, oskuseid siin sellel slaidile, et siis kui ma palun teil need jagada kahte kategooriasse, et millised nendest teemadest teie arvates peaksid olema pigem aineõpetusse lõimitud ja millised nendest peaksid olema informaatika aine sisu, siis oma mõttes võite te mõelda, kuhu te millegi nendest paigutaksite. Et ei saa seda siin niimoodi näpuga lohistades teha, aga vaatate ühte sõna ja mõtlete, kas see on nüüd asi, mida peaks üks aineõpetaja oma tunnis tegema või on see midagi sellist, mida tõesti ainult informaatika tunnis tuleks teha. Nii, ma väga palju aega teile ei anna. Ma näitan teile, milline oli minu selline esimese hooga tehtud siis jaotus. Et kui mina neid kiiresti sorteerisin, siis minu lahendus oleks selline, aga ma olen täiesti kindel, et siin saalis praegu väga paljud inimesed ei pruugi minuga nõustuda. Meil kõigil on oma peas mingisugune arusaamine, et mis see informaatika tund võiks siis endast kujutada. Ja tegelikult ei ole ju elu nii must valge. Kui te vaatate kõiki neid oskuseid, siis ma usun, et te saate aru, et need on kõik võimalik, neid kõiki asju on võimalik õpetada baastasemel, on võimalik õpetada kesktasemel ja kõrgtasemel. Ja kes seda kõike täna koolis teeb? Enamasti on see informaatika õpetaja, kui selline haruldus seal koolis üldse olemas on. Või siis mõni digientusiastist aineõpetaja. Aga pahatihti, mida mina olen märganud, on see, et digipädevuse arendamiseks peetakse seda, kui me kasutame selliseid kahuut-tüüpi mänge või peast arvutamise äppe või midagi taolist, aga tegelikult need on pigem ainesisu mitmekesistamiseks, aga mitte tõelise digipädevuse arendamiseks. Ja mina siis väidan, et meie see digiõppe ja üldse informaatikaga seonduv on koolis väga ebaühtlasel tasemel ja seda tehakse üsna juhuslikult, vähemalt põhikooli osas. Ja me teame ju kõik, et informaatika on praegusel hetkel meil õppekavas valikainena,
digipädevus, aga üldpädevusena ometi väga paljudes koolides toimub mingisugune informaatika või arvutiõpetuse aine ja seda, selle edasiandmiseks kasutatakse väga erinevaid formaate. Et küll see on kohustuslik õppeaine, osades koolides valikaine, osades pakutakse ainult huviringina ja osades koolides üritatakse seda siis lõimida. Ja kui me nüüd 2 aastat tagasi tehtud Praxise uuringu tulemusi vaatame siin slaidile, siis te märkate ka seda, et tegelikult on ka kooliastmeti see, kas informaatika tund on kooli tunniplaanis või mitte, on väga erinev. Et esimeses kooliastmes 22% ja gümnaasiumis, noh õnneks ikkagi päris ilus number, see 76 minu arvates, aga samas me peame kogu aeg kuklas meeles pidama ka seda, et on ka veel väga palju koole, kus absoluutselt mitte ühtegi informaatika ainet üheski kooliastmes ei pakuta ja loodetakse, et kõik õpetajad usinasti lõimivad. Ja nüüd tervitused Mart Laanperele, kelle digibasseini metafoori ma nüüd natukene siis ka siin olijatele tutvustaksin, võib-olla mõned teist juba kokku puutunud sellega, aga mulle meeldib väga see metafoor, kus on mõeldud siis nii, et see digimaailm meie ümber, see on nagu selline suur basseine. Ja nagu igal basseinil on olemas madalam ots ja on olemas sügavam ots, et siis võib-olla kui me seda skeemi paremini koolidele tutvustaksime, siis läheks see pilt selgemaks, et madalama otsaga me mõtleme siis seda nii-öelda baastaset digipädevuse arendamist, aga sügavamas otsas on siis tõesti need asjad, need teemad, mis minu mõistes on seotud informaatika selle mõistega. Ja mis puutub õpetajatesse, siis nagu te siit välja loete, digipädevuse arendamisega peaksid ikkagi tegelema kõik õpetajad ja tõesti ma selle 3. ja 4. kooliastme jätaks siis kvalifitseeritud informaatika õpetajate teha. Ja see vahepealne ala, mis te siin näete, robootika ja programmeerimine, seda saab ju juba ka esimesel kooliastmel väga vahvalt läbi visuaalprogrammeerimise või algoritmilise mõtlemise arendamise vaikselt tegema hakata ja päris programmeerimise juurde jõuda siis näiteks vähemalt 3. kooliastmes. Igatahes tahan ma öelda, et digipädevus ei võrdu informaatika. Samas ei saa neid sõnuga omavahel vastandada, neil on mingisugune ühisosa ja mina pigem ütleks nii, et digipädevus on nagu selline baastase selleks, et tulevikus siis saaks neid informaatika asju sügavamalt ja tõsisemalt õppida, et nii öelda next level selles maailmas. Aga ometi, kui me vaatame praegu kehtivat informaatika ainekava, siis siin ei ole tegelikult mitte midagi sellist, mille kohta mina vähemalt küll ei julge öelda, et siin on midagi sellist, mis oleks nüüd see sügavam ja tõsisem IT, vaid minu jaoks on need täiesti tavalised baasoskused tänapäeva maailmas juba. Ja kui me tagasi veel tuleme selle Praxise uuringu juurde, mis minu jaoks oli väga üllatav, on see sisu. Mis selle aine raames tehakse? Kui ta siis on seal esimeses või teises või 3. kooliastmes, et siis väga üllatav oli näha, et 100%, kui neid ainekavusis kaardistati selle uuringu raames, siis 100% neist sisaldasid tekstitöötlust, 95% infootsingut ja esitluste loomist, 89% failide haldamist ja 88% e-kirjade saatmist. Ja võt siin kohal mina nüüd küll ütleks, et need teemad tunduvad minu jaoks ikkagi sellised teemad, mis peaks olema juba päris kindlasti enne informaatika tundi omandatud. Ja siit ma viskakski õhku, ma usun, et teie olete omavahel, te olete siin enamus informaatika õpetajad, et te olete kindlasti arutanud oma seltskondades, et kas me peaksime Eestis liikuma seda tavakasutaja suundapidi või arvutiteaduse suundapidi, siis minu enda isiklik vastus oleks, et kui me tahame, et meie noored läheksid tulevikus või liiguksid IT-karjääride suunas, et siis me peaksime ikkagi rohkem mõtlema selle arvutiteaduse suuna peale ja mul on rõõm tõdeda, et vähemalt gümnaasiumi selles informaatika ainekavas on sellega väga suur töö ära tehtud. Ja alles siis, kui me nagu teame, mis on see sisu, mis meil seal informaatikas on, saaksime me alles hakata küsima, et kas see on kohustuslik või pigem valikaine. Ja kokkuvõtteks
tooksin ma välja kolm sellist olulisemat mõtet. Et mina isiklikult usun, et kui me tagame selle digikirjaoskuse, need põhilised, need viis pädevusvaldkonda, mis ma seal alguses slaidil näitasin, et siis me saaksime seal kolmandas ja neljandas kooliastmes teha juba tõsisemaid IT-asju ja sisukamaid koostööprojekte. Ja teine väga oluline punkt on see, et minu arvates iga õpetaja peab mõistma digipädevuse olulisust ja iga kool ja iga koolijuht võtma vastutuse selles osas ja tagama oma õpetajatele siis koolitusvõimalused selles valdkonnas. Ja selleks, et ei oleks see kõik väga juhuslik, mis meil seal klassiruumis toimub, selleks on meil vaja loomulikult kindlaid kokkuleppeid ja põhimõtteid, et millised digioskused peavad olema näiteks esimese, teise või kolmanda või neljanda kooliastme lõpuks õpilastele tagatud. Ja kõige lõpuks siis paneks eelkõige koolijuhtidele südamele, et digipädevuse arendamine ei ole vaid informaatika õpetaja pärusmaa ja selleks, et arendada õpilaste digikirjaoskust ei pea kohe päris kindlasti olema tehnoloogiaekspertega ega IT-spetsialiste, sest meil kõigil ka õpetajatel on vaja osata turvaliselt internetis tegutseda õppematerjale luues, autoriõigustega arvestada ja kui me mõtleme, et oluline on ju tegelikult see, et tänases ja homses tehnoloogiarikkas maailmas on digipädevus siiski võtmetähtsusega. Tänan tähelepanu eest. Suur tänu Piretile. Mina olen siin nüüd publiku esindajana ja me oleme juba teie digipädevusi natuke testinud. Meil on juba tekinud Slidosse küsimusi. Saate kõik esitada juurde ja tuletan meelde ka alati esinete ajal. Kirjutage juurde ja hääletage teiste küsimusi, sest Slido Plus on see, et me saame teada, mis on kõige paremad küsimused ja mis on need, mida kõik kõige rohkem teada tahavad ja saame need edasi anda. Ja ma nüüd kasutakski võimalust, et esitada sulle mõni publiku põlev küsimus. Ja no üle kaalukalt kõige rohkem hääli on saanud seene küsimus, et kuidas õpetada digipädevust neile, kes pole sellest huvitatud? No ma ei tea, kas mina isiklikult ei ole väga kokku puutunud selliste õpilastega, kellel ei oleks absoluutselt huvi olla digipädev. Et ma arvan, et kui sa kohe ei ole sellest aru saanud, siis ühel hetkel sa satud sellisesse olukorda nii-öelda e-riigina, e-eestina. Ma ei kujuta ette, et sa saaksid päris elus niimoodi hakkama. Et me võime öelda, et ma ei ole huvitatud ka arvutamisoskusest ja lugemisoskusest, aga ma pean ju toime tulema selles maailmas. Aga kui... ma ei usu, et see on väga suur probleem, et tänapäeva lapsed ei taha olla digipädevad, et selles ma nagu julgen kahelda. Pigem on meil tegu võib-olla õpetajate seas selle arusaamise maale toomisega. Selles mõttes võikski jätku küsimusena kohe küsida, et kas informaatika õpe võiks olla täiesti vabatahtlik või mitte ja miks siis olenevalt kumb valik? No tegelikult, nagu ma siin oma esitluses ütlesin, me ei saa seda küsimust ennem küsida. Kui me ei ole oma vahel kokku leppinud, mis selle informaatika sisu on. Et kui selle informaatika sisu on need samad asjad, mis me siit nägime, e-kirja saatmine, digiturvalisus, sellised väga elementaarsed baasoskused, siis see peaks küll olema kohustuslik. Aga kui me mõtleme sellisele IT-poolele, mis keegi kirjutab Javat või kasutajakeskse disainiga tegeleb, monteerib juba väga korralike videosid, et siis sellised teemad, ma arvan, võiksid pigem olla koolis valikainetena ja just eelkõige nendele andekatele ja nendele huvilistele, kes tahaksid selle teemaga edasi tulevikus tegeleda. Ja kõige selline lühike lõpuküsimus veel. Mis on informaatika kõige tähtsam osa? No see on nüüd tõesti hea küsimus, jah, tõesti. No, ma ütlen ikkagi, et informaatika kõige tähtsam osa on see, et ma pean aru saama, kuidas süsteemid töötavad või mis see arvuti üldse on ja kuidas arvuti töötab, mis ma sellega teha saan, aga kõik hakkab ikkagi esimestest sammudest sealt digipädevusest ja kui mul seda ei ole, siis mul on raske ka mõista, mis see arvuti on ja mis ta teeb. Aitäh, aitäh Piret. Teeme aplausi meie lemmikartistile Piretile.